Be sy'n cyfleu diwylliant Cymru i chi? Be sy'n werth I gadw at y dyfodol? Be fysach chi'n I roi yng Cist Amser Pethe? Da ni fan hyn ar ochr mynydd Rhyw, a'r peth cyntaf sydd gennau fan hyn ydy bwyell garreg neolithig, a mae hwn yn dyddio tua 3,000 o flynyddoedd cyn Crist, ac yr union fan lle da ni'n eistedd rwan, oedd ffermwyr cyntaf Penllyn yn cloddio fan hyn I ffendio'r garreg arbennig yma I greu bwyell. Pwysigrwydd hyn mewn ffordd ydy, hyd yn oed heddiw, mae yna gymuned Gymraeg yn dal I fyw ar lethra mynydd Rhyw. Ac I gadarnhau y cysylltiad efo'r lle, mae yna erthygl diweddar yn Llanw, sef y papur bro, lle dwi wedi sgwennu'r hanes yma. Felly mae Llanw yn mynd I mewn fel yr elfen ddogfen rwan I gyd fynd efo'r fwyall. Yr ail beth dwi wedi ddewis ydy CD datblygu. Rwan casgliad ydy hwn 1985-1995. David R. Edwards, mae o'n ddyn efo ei lygaid fwy ar agor na'r mwyafrif o bobl. A be mae'n datblygu I wneud? Maen nhw fel drych, ond mae'n drych sydd wedi cracio. Be ydy o ydy ffordd arall o edrych ar Gymru, ar ddiwylliant Cymru, a mae rhywun yn chwerthin o wrando'r geiriau, ond nid achos bod nhw'n ddoniol, achos bod nhw mor gywir. A wedyn yn ola, mae ddiddorol iawn sut mae technoleg yn effeithio ni fel Cymru Cymraeg, ac hefo trydar, dwi'n credu bod ni wedi dygymod y dda iawn. A beth sy'n fendigedig am trydar ydy gawn ni fynegu barn. Dwi'n credu un o'r pethau peryglau ni fel Cymru Cymraeg ydy cael un ffurfiaeth, ac un ffordd o feddwl, ac bron, sa chi'n deud, mudiadau iaith, mudiadau gwleidyddol, mae gyda nhw llyfr bach coch, dyma di'r manifesto. A dwi'n credu bod yn holl bwysig bod gyda ni wrth safbwynt. Felly dyma'r trydydd peth rhan sy'n mynd I mewn i'r blwch. Dwi'n mynd I roed hwn I mewn, cyn o chwythu lawr I porth neigl o fan hyn.